Hayi into. Ngoba Qumele into. yo, ngicathuliswa ngabantu basendlini. Wenze into. Jini. Asuka ngiphakela isitya sigcwale rice engenanto. Iwesi isitya sigcwale kangaka rice engenanto. Bathi idina rice engenanto. Banixelela bangabana andiphangeli kaloku. So mandikibona. Iwesi bandiyabaxelela bandihleli nomuntu apha. Nditsho kubo ndithi bendinoyitya rice engenanto ndindedwa. But ndihleli nomuntu ngoku. Shame. So kufuneka ndiyitye noba masitye boss. Sitye. Hayi inkosi ndifuna rice engenanto. Iwesi bandicingela wena ke apha. Ungawashe kakhulu ndizawulala ningatyanga hluthi. Uzalala ungatyanga? Yo. Sibana wari. Hayi kodwa mina kuba ndilambile ndizayitya ke. Qha ngase ndiyithobe noba kungamanzi. Yo. Uright baby? The right. Hayi ndiyazi nyani lento ndiyenzelwa apha endlini. Ungawarishe kakhulu. Iwazi baba de basiphetha sagcwala isitya. Hayi sibana wari. Qha ngase ndifumane noba ngamanzi yabona. Ndiyazi ba ndiyithobe ngamanzi. Hayi. Okay baby. Ucefa mna ndimuncu yazi lo. Kayazi uba ndingapha kwakhe ngobume. Hayibo. Phakela irice engenanto. Yho Nkosi yam. Okay. Hey, shame. Hi baby. Qinisekile uba ufuna ukutya nyani? Ngalikhupha imicebo hluthi. Hayi mina ndiza kutya. Awunangxaki ke kade kokwakho wena ityukutya kwakho wena okokrayi so nditye krayi. Into nokupeculula ngokutya kwakho wena. Hayi qang. Kuyakuleyisa nyani ukutya kungenanto oku hey. Uthe uzamanithoba ngamanzi kaloku. Nyanisini.